Хуҫалӑхсем ҫуракине хатӗрленеҫ ҫурхи ӗҫсене тухма. Кӑҫал юр нумай пулнине пула ӗнтӗ каярах ҫураки килет тесе шутлатпӑр. Апрель уйӑхӗн варринче кӑна юр кайса пӗтме пултарать, ҫавӑнпа хатӗрленмелле. Кайран нӳрӗк ҫӗр ҫине кайиччен кӗске вӑхӑтра ҫак ик эрне хушшинче ҫураки туса пӗтерме ку тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ӑна патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки каласа парас пулсан, кӑҫалхи кун ҫул бюджетра 3 миллиард та 242 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑх предприятисене пулӑшса пыма пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак предельный объем финансирования ҫак кашни уйӑх валли ҫитерсе параҫҫӗ. Ҫак укҫана ӗнтӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли вӑхӑтра ҫитерсе пырасси. Эпир ӑна январь уйӑхӗнче те, февраль уйӑхӗнче те, март уйӑхӗнче ӗнтӗ тоже 200 ытла миллион ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитересси тӗп тӗллев. Кунта кашни литр суса илнӗ сӗт пуҫне, не связанные поддержка есть, кашни гектар пуҫне пӑхса хӑварнӑ. Ҫав патшалӑх пулӑшӑвне илсе ҫитеретпӗр. Унсӑр пуҫне техника илекенсене 40 процентне саплаштарса паратпӑр теттӗмӗр Ҫав патшалӑх пулӑшӑвне тата ыттисене те вӑхӑтра илсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Ҫак техника пирки каласа парас пулсан, ҫак 40% пирки Ҫак икӗ уйӑх хушшинче кӑна техника хуҫалӑхсем илесси, икӗ хут ӳснӗ пысӑк техника илесси, тракторсем илесси, комбайнсем илесси. Ку патшалӑх пулӑшӑвӗ малашне те пулать, ҫавӑнпа камӑн техника ҫӗнетме май килет, ҫӗнетме тӑрӑшмалла. Вӑрлӑх пирки каласа хӑварас пулсан, вӑрлӑх паянхи кун мӗн чул кирлӗ чухлӗ пӑхса хӑварнӑ. Удобренисем кашни кун турттаратпӑр. Кӑҫалхи ҫул тепре каласа хӑварап, пӗр гектар ҫине 50 килограмм сахал мар действующем веществе удобрени сапмалла. Топливосем пирки калас пулсан бензин тата ытти те тоже пӗлтӗркерен лайӑхрах. Паянхи ҫул удобренисем те турттаратпӑр. Кӗрхи культурӑсем пирки каласа хӑварас пулсан, кӗрхи культурӑсем пӗлтӗр 100 000 гектар ҫинче акса хӑварнӑччӗ вырӑнсене лайӑх хӗл каҫаҫ паянхи паянхи куна ӗнтӗ юр кайнӑ вӑхӑтра аманмасть пуль тесе шутлатӑп.